No miks ma selline välja näen? Sest et see on minu nägemus karismaatilisest tänavamuusikust. Premium tänavamuusik. Ja ma tahangi pakkuda rahvale sellist heas mõttes tänava meelelahutust. Mängida maha mõned Evergreeni ja muidugi mis peamine, nende sekka ära peita siis enda uus singel, mille nimeks on Salaja. Ja esitleda ka siis selles mõttes seda Salaja, niimoodi, et inimesed ei panekski kohe pilti kokku, et see on selle laulu esitaja, ehk siis Karl-Erik, kes seda laulab, vaid ongi täiesti X-tüüp, kellele ma panin hellitavalt nimeks Sven. Seal, kus rulamehed praegu, need on minu kolleegid, seal on näha siis gitarrikohver, kus ma panin seemneks mõned eurod ja ma väga loodan, et noh, ma ikkagi näiteks 1 euro tunnis teenin, mis oleks selline, noh, ma arvan, et muidugi üksele prof tänava muusiku jaoks ikkagi täiesti häbiväärselt väike teenistus, aga alustangi, no ma olen täiesti algaja, et selles mõttes ma olen siin uus, ma loodan, et ma tappa ei saa siin, eks ole, kas võibolla on see kellegi nurk ja ma loodan, et mul läheb hästi. Õhtul poodisse lähen, see on tegemata jäänd ja on lai nagu on maailm. Kuigi poisist mees sai ammu sõjaväes, täna öösel ei sulgu silm. Ja ma tean, et ma sind enam tagasi ei saa, aga ausalt saan hakkama. Ja kui teatris siin näen, on su käsi teema käes, aga kelle peale mõtled sa Salaja? Nii ikka käib, et kui miski käest on läinud, alles siis aru saan ja hüüan sul järgi. Õhtul voodisse lähen, see on tegemata jäänd ja on lai nagu on maailm. Kuigi poisist mees sai ammu sõjaväes, täna öösel ei sulgu silm. Ja ma tean, et ma sind enam tagasi ei saa, aga ausalt saan hakkama. Ja kui teatris siin näen, on su käsi teema käes, aga kelle peale mõtled sa Salaja? Tükki energiline ja oskab hästi esineda. Kui see noormees panna stuudiosse ja temaga seal igast trikke heli ja pillidega teha, siis ma usun, et temast saab täitsa korraliku laulu hääle ja kõik asjad ka kätte. Mina arvan seda, et ikka kui mõni selline tänavamuusik tuleb ja oma kohvi välja paeb ja esineb, siis olen teitsa tere tulnud. Mina küll väga positiivselt suhtun. Tundub nagu ikka elus, mitte ei maga ja ei mängi lihtsalt pilli. Ma kuulsin teda ja siis ma nüüd jäingi siia. Jäi silma, kõrva otsast ei jäänud, ei kuulnud. Jaa, ma kuulasin ja mulle tundus, et vist oli vene aktsent, nii palju panin tähele. Undercover ainult. All right, teeme nii. Aga häält, kui sa nüüd ütled seda, siis seda hääl sarnaneb küll tema häälega küll, jah? Ma olen nõus. Ta näeb välja nagu see Kariibimere piraat. Aha, siis niimoodi oligi. Siis ma ikkagi sain aru, jah, külepealt niimoodi. Kuidagi tabasin ära, et see on taukar. Ära sa räägi, ütlen selle peale. Ma mõtlesin, et huvitav, kus see hippi välja tundub väljamaalt, et tuleb koti ja nüüd siia äkki raha teenima. Selline mulje jäi minule. Sealt on tore, et inimene naudib ja elab ennast välja ja pakub seda ka teistele, mis tema sees elab. Tema moodi oli küll, jah. Ma juba tegelikult natuke kahtlustasin, et vist on... Häälik on, aga ära. Tere! Lähme rahulikult, minge edasi. Ärge raske üldse segada. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. In whatever comes our way. Täpselt teie lugu, kus juures. Peale kiiresti kõnnivad, ma juba järgi. Nüüd ma tean,
nüüd on nii, kuigi lootsin teisiti ja su pilk tagasi ei pöördun, kui hüüdsin, vaid su lõhn elu taas, su hääl veel ka jaamas. Ja on lai nagu on maailm, kuigi poisist me sai ammu sõjaväes, täna ööseli sulgu silm. Are you from Estonia? Yeah. Nice to meet you. I'm from actually Lithuania. Oh. Yeah. Nüüd ma tean, nüüd on nii, kuigi lootsin teisiti. Kas siin nüüd helitab keegi teine? All right, people. Are you ready to get the party started? Yeah. Sweet Home Alabama. Come on. Sweet Home Alabama. One, two. Sweet. Alabama. 6. 7. Ma ütleks kuskil 8.50. Ma julgen ütta, 4 eurot oli sellest, oli seeme. Ehk siis mingi 4.50 kahe tunni peale, 2 euri tunnis. Pole nii hullu midagi. Algaja kohta. Ma lähen siit nüüd täpselt 4.50 rikkama mehena väikse loojangusse. Ära öösele sulgu silm ja ma